Astagfirullahaladzim. Ya, Bil, handphone gua jadi pecah kan gara-gara lu ganti gua nggak mau tahu. Sip, sip. Mau mana, Bil? Depan. Itu orangnya mau datang tuh. Eh, kopinya habis, nggak ada kopi. Gue beli cabai goceng dikit amat, kayak boleh minta. Mana nih ngirit. Nah, itu maksudnya. Ya, ngabisin bumbu saya. Maaf ya. Sebakul, oh, sebakul. Serialnya anak Betawi. 1, 2, 3, come on! Apaan, Bang? Seribuan. Perlu, Bang, ya? Oh, iya. Aduh, duitnya mana? Mau jajan aja duitnya susah. Alhamdulillah. Nemu juga 2.000-an. Ini yang goceng. Ya, itu yang 4.000 yang ini nih. Bang, 2.000 dong. 2.000? Boleh kan? Oh, boleh. Boleh lah. Tapi dapat 2 aja ya. Set, Bang, 2. Iya. Lapar saya, Bang. Oh, nah, yang ini aja nih namanya sate onta. Hah? Sate onta? Yang bener, Bang. Iya, sate onta ini. Ini onta dari sono, Bang, dari gurun pasir sono. Dari itu, dari Jeddah. Dari Jeddah. Oh, Arab. Awalnya bagaimana caranya? Tiap hari saya mau ke Arab. Biawak nggak ada, Bang? Ah, biawak lagi libur. Masa bujangan belinya 2.000? Cabai goceng dikit amat, kayak boleh minta. Sekarang sekilo emang berapa? Tahu, denger-dengar mas 120 gitu kali ya. Salah dah daging. Wah, lebaran bisa nggak makan daging sama cabai. Ya, gua masak semur aja udah kagak pakai cabai. On. Oh, alami. Ya, bukan alami, irit. Nah, itu maksudnya. Ya, ngabisin bumbu saya. Beli 2.000 aja bawel banget. Hati-hati, Bang. Iya. Aduh. Bang, ada remnya, Bang. Wah, remnya digadein kali tuh peda. Nabrak. Ele, makanan apa kayak begini? Daging ontak aja kecil bener. Bikin jigong doang ini mah di mulut. Hahaha. Panas. Si Popi Tri ngapain tuh? Udah ngerumpi aja di situ. Kubil mau kemana? Pok. Pagi-pagi ngerumpi aja. Lagi ngomongin cabe mahal. Cabe diomongin. Bunga-bunga udah mulai rapi, bersih. Ini kayak mertuanya si Fitri tuh. Mau nyantai dulu. Nyantai dulu. Ah, capek. Kayak kopi gratisan kok. Rumahnya kan gede tuh. Oh, ada anak mobil. Dari Iya. mana? Biasa, nyari kopi gratisan. Oh, belum ngopi. Iya, belum. Lagi santai. Iya, alhamdulillah nih, nyantai. Habis lihat pepohonan. Itu tadi kita ketemu mantunya tuh di warung. Oh, siapa? Siapa lagi si Fitri? Masya Allah, di warung. Lah iya, tadi lagi ngobrol. Pagi-pagi gini udah ngerumpi tuh orang. Waduh. Terus, pantas tuh anak. Pagi-pagi sudah nenangga. Emang begitu kali. Di rumah masak belum, anak-anak belum dikasih makan. Lah? Malah main. Oh, mana saya tahu. Pantes tuh tiap hari kerjaannya begitu terus. Waduh, waduh. Paham atuh, Bu. Nak Kubil belum ngopi? Belum, Bu. Tunggu ya Nak Kubil diambilin. Oh iya, Bu. Lumayan kalau begitu. Ini kalau punya tetangga 10 begini mah lumayan gua. Ngopi-ngopi nggak beli nih ntar nih kan. Ini aku Bu. Ya Bu. Air putih adanya. Oh, kopinya habis, nggak ada kopi. Ya Bu, air putih saya nungguin lama-lama, kirain dibikinin kopi. Bu, Mau mana Bil? Depan. Mampir. Iya, emang ada kopi nganggur? Kopi nganggur mah nggak ada. Ya, Pak. Iya. Sip, nasib. Ya, tanah belum laku-laku juga. Ngomongnya mau dijual. Dari pembelinya di mana begini? Lumayan dapat komisi. Barangkali ada yang mau beli ntar di depan gua tanyain. Lokasinya strategis lagi nih. Fitri ini. Bisa jadi duit nih urusan ini. Hei! Astagfirullahaladzim. Ya, Bil, handphone gue jadi pecah kan gara-gara lu ganti gue nggak mau tahu. Lagian jalan main handphone aja. Ya lu ngagetin tiba-tiba, gue kan kaget. Ya namanya orang kaget mah, ya mau gimana lagi? Gantiin nggak mau tahu. Ah, gantiin. Gue bukan buat kerja. Udah ntar kalau nih tanah laku gue gantiin. Ngomong-ngomong, tadi lu dicariin tuh. Sama siapa? Siapa lagi kalau bukan mertua? Tumben amat dia nyariin gue. Ya elah, namanya juga mantu. Masa? Emang selama ini dia nggak pernah nyariin? Enggak. Pantesan. Tapi gue punya berita bagus nih. Berita apaan? Biasa. Iyalah. Lu kan sering dijelek-jelekin, lu nggak tahu kan? Enggak. Nah iya, mau tahu nggak nih? Apa? Biasa dong. Rumah biasa dah. Pasti belum ngopi. Iya kan, tahu. Ya elah. Kenapa ya? Kira-kira 2.000, badan gue segede gini ngopi 2.000. Gue adanya cuma segitu, Bil. Kan laki gue kagak ngasih, belum ngasih. Tuh kan kantongin juga lu. Tadi ngasih, sekarang diomelin gimana sih? Ah, bilang 2.000 tapi dikantongin. Ya udah lu ngomong apa? Udah gua kasih duit juga lu diem aja. Kasih duit 2.000 aja mau buru-buru. Udah kalau nggak mau sini gua ambil lagi dah. Lama tidur ngorok, ya kan? Dah. Lah iya, kencing sambil berdiri. Dah. Gua nggak bisa kencing sambil berdiri. Mana gua tahu, itu kan dia ngomong. Katanya juga lu mandi sehari cuma sekali. Itu juga kalau inget, itu sih dia yang bilang. Aduh. Ya udah, gimana ya? Gua percaya sama lu nggak ya? Terserah sih mau percaya sama gua syukur, enggak ya kagak apa-apa. Gua nggak rugi. Ya kan? Ya lu udah untung dapat duit 2.000. Nah, itu lu paham. Gua beli kopi dulu ya. Yaudah, kasih ya. Ya. Gile banget ya mertua gua jelek-jelekin gua ke orang-orang. Mendingan gua pulang aja dah. 2.000 juga lumayan. Siapa tahu ntar dapat tambahannya. Itu orangnya mau datang tuh. Duit nih. Dia kagak ngeliat. Jangan lepas. Wah, jalan. Sampai lo. Dikerjain gua. Maaf ya. Maaf ya. Maaf ya. Maaf ya. Gimana sih, Pok? Nggak lihat, maaf. Badan segede gini nggak ngelihat. Maaf ya. Iya. Ada aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja? Gini hari udah. Bukan ngopi, habis dari sana beli ini buat anaknya. Ya ampun, nih anak beliin kayak begini, mantu sih beliin 1000-an. Emang dikira bocah saya ya? Ya ampun. Fitri, sini kamu. Sini. Sini ibu mau ngomong. Ada apa ibu? Kamu tuh beliin ini kayak anak kecil aja ibu. Ibu kata mobil katanya ibu ngejelek-jelekin saya, aib saya ke orang-orang. Gimana bu? Kan saya pergi ke warung juga beliin jajan buat anak-anak juga buat ibu. Fitri, sebetulnya ibu tuh sayang sama kamu. Cuma kamu keluyuran pagi-pagi, bungkuk sana kesini sama orang. Itu jadinya ibu. Kata siapa emang? Mobil tadi dari sini. Wah, ceritain kamu. Oh, jadi si Kubi yang cerita begitu sama ibu. Kubi juga bilang sama saya, katanya ibu yang ngejelek-jelekin saya, buka-buka aib saya ke orang-orang. Nah, gimana ya? Nah, itu dia tuh bu orangnya tuh bu, si Kubil datang. Bang Kubil sini. Oh, tanggung jawab. Ada apaan nih? Mertua gua lah. Gua katanya, kata lu ya gua jadi jelek-jelekin sama mertua gua. Ya, iya. Ada apaan bu? Lu bilang katanya sama gua mertua gua ngejelek-jelekin gua. Kan ibu bilangnya tadi. Ibu katanya bilang sama si Kubil, saya kencing berdiri, jarang mandi, terus jarang bebenah rumah, tidurnya ngorok tuh dia tuh orangnya tuh masih hidup. Nah, ini bikin-bikin. Bukan bikin-bikin. Jelek-jelekin orang kali. Orang enggak. Orang ini. Ampun. Ngomongin orang awal. Bikin gosip. Duit dapet kagak, copot iya kuping gua. Ini masih nempel apa kagak nih? Nyari lem dah, di lem. Jangan goblak-goblakan kuping. Sakit bener. Nyai. Aduh. Enggak lagi dah. Maaf ya bu, bukannya saya begitu. Jangan denger omongan orang, emang kuping lu biang kerok. Juga minta maaf kalau itu ada salah. Ya ibu selama ini dengerin orang aja ngomong. Ya mudah-mudahan ini jadi pelajaran buat kita. Jangan. Ya udah maafin ibu ya. Maafin ibu.